Rāzangkahai nathum saikorali iwui shong eina ringkaphā salam mida leiya. Aja zimiksho hi TCFD li share rāsāmilu Advent Christmas Day da kahāngwui vang Varivarali ningshi rimeithuida, kala hiwui church fellowship wui chaplain Ojā Mayon Singhli, kala chairman Worsoli, kathān katongali member kachida ningkashi salam mida leiya. Rimeithuida ina iwui ajawui share sāki kaji mavāranglakha, nathum katongali iwui shimkhurwui shong eina ningkashi phongshokngai. Ajakum hi ishiwui vang kakhanang zingkumna, kha chithā sālala church wui preinaobing, church wui khararnaobing, church wui member kachidana ishi shimkhurwui vang seihā sākhami, shimkhurli katongkhami, hili langmeida rālaga machonkhami, ishi shimkhur, shimkhurna, leishiya kada ishi shimkhurli chitheikhamiwui vang nathum katongali ningshilāk haira ko da hāngngai. Chiwui vang eina ithum hi ringda khalei ithumwui purpose hi mashungda ringlaga zatvāsa kaji ishiwui shimkhurwui shong eina katongali hāngngai kala ningkashi eina ngasoda ithum ishi shimkhurwui vang nathum seihā sākhami kachida phaningungmilu kaji pongai. Ajawui tuipong hi ishiwui hili kapihai Luke chapter 2 verse 10 kachina. Kha ina Bible pākhami masowon china, ali verse 1 to 20 chi kha pāmilu da ana mathālāk eina pākhami vang ningshilāk haira. Advent Christmas khamayon hi normally 4 weeks before or four Sundays before Christmas. Hili rāda khalei nathum katonga Vareshi shimkhurli rarkakāna, kachungkhana Christmas kaji hi theiserda leira da phaninga. Christmas kaji hi, Advent Christmas hi ithum Christmas marāranglakha ithumwui wuklung prepare kasā, Jishu kharāwui maram chi kathei, chiwui prepare kasāwui vang eina Advent Christmas hi khamayonna. Khangachāva seihā sak eina, fasting eina, yang ithum hi prepare sālaga Jishu kharā hi Tangkhul tui eina kahon, yang, kahon, kala ithum hi kachihān, kala ringkaphā hi ithum katongana kathāda express sāra Jishu Khrista kharā hi kajiwui kachihān eina ithum hi Christmas marāranglakha preparation kasāna. Da ara ithumna aja kharā hili Thanksgiving, yang, Jishu Christmas marāranglakha Varivarali ningshina haira ko, nawui naomayara Jishu Khrista chihokharā, kala Manglā Kathara chi, chili ringphāna haira, chili chihokharāwui vang ringphāna haira kaji Thanksgiving la ithum mirana, mida leiya, ithum kachida mida leira kaji shitsanga. Kha ina arui hāngkhangaiva Christmas rārāda lei. Christmas rārāda lei. Kha kum kachida ithum hi Christmas mayonna. Christmas Vareshi shimkhurli pharākahai sāra ithum hi. Thākha, what does Christmas mean to you? What is Christmas? And what do you understand by Christmas? Chang, chi ngahānngai. Iwui ajawui theme pava Luke 2 wui 10 na, but the title of ina aja hāngkhangai hiva, it's The Joy That Transcends All Understanding. Are we ready to accept the joy of Christmas this year? Yang, ithumna ringkaphā, ringkaphā kaji, ringkaphā jiakha, ithumna ringkaphā chi khi eina define sādo? Ringkaphā chi khina understand sādo? Ithumna shimlui leiakha, pheisā leiakha, post kahak leiakha, china ringkaphāla? Ithumna thangkachida ringkhavai kashak kazā leiakha, china ringkaphāla? Ithum ara Christmas rārāda lei. Christmas wui preparation hili kachungkachāng ara hok keiura, hok taithatura, sei kayākha taithatura, chang, mi kaikhava shakzā atamla rāhaokida. Har kakeibingna khai kayākha shaiura, mi ithum ngasotnao samphangra, ram ungra, travel sāra, ticket kakra, yang ngasotnao samphangra, Christmas atam hi marakhaliva ringkaphā atamna. Marakhaliva wukkhanang kaji atamna, kajiva, ringkaphā kajiva, ithum ngasotnaobing samkaphang atamli, shimkhurbing, ramnaobing samkaphang atamli, shimkhur kaikhava chālāk eina, ringphālāk eina leiakha, ringkaphā atamna. Ngasotnao chi samphangra, ram unglaga iwui shimkhur chi samphangra, ringkaphā atamna. Kha kaikhawui vanga, iwui shimkhur chi leikashi maleiakha, iwui ngasotnao ina nganuilakha eina khangasot chi Christmas li ungsamphang kaji atamli, i kasāngkha gap leida, iniwui marakli maringkaphā leiakha, maringkaphā atamna yang. Chieina, aja rārāda khalei Christmas hi nawui vang, iwui vang ringkaphā atamna ka, wukkhanang atamna khala? Ishi shimkhurwui vanga, aja Christmas hi chotra. First Christmas, amei makhaleiwui first Christmas. But Varivara lei, Varivara lei. Chiwui ringkaphā, ana Jishu Khrista chihokharāwui ringkaphā hina ithum Christmas honda lei, ishi shimkhur Christmas ungra, ringphālāk eina mayonra kaji hāngngai. Christmas can be very stressful. Ithumwui Christmas rārai jiakha kachungkha gifts khangarān, decoration khangarān, phone kathar khangarān, naongarābingwui, ithum kachichāwui khangarān hili distract sāthuihaoda. Are we distracted, yang, from the real meaning of Christmas? Christmas is all about baby Jesus. Yang, arui chi special number mihaira. Christmas hiva, ithumnava Christmas jiakha hiwui, chiwui, ringkaphāwui, phākazāwui, lumkalaowui, chiwui phaning chila. But Christmas is not that. Christmas without Jesus, without that baby Jesus in us, is empty. Thākha, ishi ajakum Christmas hili kathāda mayonra, kathāda vāra kaji hi mavāranglakha, ina arui ajawui Bible text hili pheisin sāda hāngngaiya. My first topic, yes, topic is Jesus' humility. My second is reconciliation and forgiveness. Now you would say, "What is this?" Ithumva joy kajina. Ithumva mangacheelu, ringkaphā rārāya, Jishu rārāya kajina da hāngsālapai. Just wait a minute and I want to explain. Yang, Jishu Khrista kapharā, pharāki jihaira kaji atamli, Caesar Augustus hina, he was the most powerful person. Most powerful person na. Awui azingli Quirinius, governor of Syria, chi pamsai. Ana holaga, katongali ungki kajina, ithum hi katonga rālaga mandatory na, punish sāpai, maungakha kaji athum decree pass sākahai athishurda mi katonga chi kharāna, Joseph eina Mary la kharāna. 80 miles from Nazareth to Bethlehem. ani khani kharāna. Rālaga, chili chotlāk eina rālaga, ara nao vāhaokida, nao kapharā atam rāhaokida, nao kapharā chi apam maleithukida, kachili vāda. In the stable, we have all heard about it. We all know, kachili pharā, seishimli. Seishimli apam khangatei maleithu jila. Varivarana khiwui vang eina khi machuklaga Jishu Khrista chili seishim chili pharāngasak chi to. Ithum hili zangda khalei khipā seishimli pharā to. Mazangmada leira da phaninga. None of us, I doubt, was born in a manger. Seishim chili nathum machuklu. Ithumwui shimshongwui seishim chi. Pai, hachang, khamakhao, nganamkashi, ngachiru, yang, chiwui marak chili, ithumwui awunga Jishu Khrista chi kapharāna jila. Khiwui vang eina chikathā apam chi, chili pharāngasak kaji khala. Chang, khiwui vang eina yaokahombing, who are the outcast, who are not respected, who are not counted in the society. Khisāda pao khamathā chi athumli hāngchitheihaowa to, angel china, kazingrao china rālaga. Yang, ina hi kapā atam chili phaningunga, ithumwui awo ayi atam chili. Meiteibingna khi hāng, hao apangba, hao mangba, haobingli, Tangkhulbingli yang, Meiteibingna mashilākna jila, Meiteibingna matheimilākna jila, mazangngasakna jila shimli. Kha Varivarana khipāli kapang, apangba chili, yang, Meiteina ithumli apangba jida. Varivarana apangba chili kapang jida. Varivarana ithum khangazan outcast chili kapang jida. Jishu Khrista chi awungawui awunga palace li pharāpai jida. Yang, palace khamathā akhali pharāpai jida. Jishu Khrista chi khiwui vang eina seishimli pharā to. China kachitheiva, Jishu Khrista hi kayākha humble sā. He is the epitome of humility. Now, what does that signify? Jesus wants us to be humble. Jesus wants us to learn from his life that we have to be humble like him. Are we humble? Yang, are we humble? Kaji question chi ngahānngaiya. Luke wui kapi kasang, aruiwui 14 wui 1 to 14 hili, yang, first seat li vākapam khararchan chi nathum theidala. Luke 14 wui 1 to 11 chili. Seat mangmangli kapam, humility khalei makhalei, ithumwuili, day to day ithumwui living hili, ithum kathāda zat to. Aja, aruihon ithumwui thot hili, first bench li khangapai, yang, or ithumwui ot kasā atam chili, or church kakā atam hili, kashāng kharei, khangam kharei mangli khangahān. Lonely sālāk kahai mi, corner akhali kapamva chiliva matheimilāklaga, ina kashai kashak chi ina first khuira, khamathā seat chi ina khuira, kachikathā mirin ringda leika. Maningakha ithumna Vareshi akha sāda, Varivarali kathei sāda, ithumwui mirin hi mina yangkharā atamli humble sālāk kahai mirin ringda leikhala kajiva chi. Nathumli, ithum, ina hi vang, khiwui vang eina humble, humility hi point out sāhaokhala jiakha, I need to be humble. I realize that I need to be humble. I am from before, i hi, hili, ina machukkhui, I lack humility. And I hope that we all learn from Jesus' humility, that we have to be humble. We have to learn from the shepherds. Shepherds china khi sā? Athum chili angel china rālaga athumli kharā atam chili, they were surprised, they were afraid. Ithum ni, i sāsāni je, tangkhamang chili, shepherd chi, tangkhamang chili kapam chi. That shows ithum kachili pamsākhala. Tangkhamang chili, moreiwui mirin chili ithum pamkasā chili, kahor china kapkharā atam chili, ithumwui mirin chilila phaninglu. Ithumna morei phunglaga kapam chili, kahor china kapkharāli va, tangmanglaga va khikha mathei jidei. Kahor chi kapkharāli va katonga katheihaola, alung katonga theihaola. Athum hi ngacheehaola, kahor chi kharāli yang. Ini je, nani je, khipāna thei? Kahor chi kharā eina, yao chi hailaga yongngaisālala khipāna thei? Yang, yongthuihaisālala khipāna thei? Kha, athumva kasā eina nganā jida. Angel na kharā chi rālaga khanganā da. Aja ithum hili kharā hi, Bible hina hāngda khalei chi nganākhuilaga, tipsanglaga, Mary na kasā thāda ponder sālaga, nganāsanglaga, hailaga, ithum chi act kasā. Ithumna miwui marakli kazangli Jishu Khristawui humility chi tamkhuilaga, chi act sālaga, rot khamarat, Meitei, Khongjai, Tangkhul, Naga, rot khamarat hili, ithumna khi example chitheida lei, khi, chi, iliva chi question sāngai. Ithumna Vareshi akha sāda, Vareshi makhaningbing, Meiteinaobing chili khi example mida lei, khi question sāngai. Ithum seihā sāya, Varivara, ithumwui rot khamarat hi eina kanmilu. Ithum marot maratngaimana. Ithumli ngachonmilu. Ithum Meiteinaobing chiwui vang, Vareli makatheibing chiwui vang seihā sāmiya kaji hāngngai. Chang, ithum Khongjai eina ithum hi Christian, Vareshi, ithum ngamuda lei. Ithum kathā mikumo hili, arui machukni je. Shepherd li angel na rālaga, shepherd chili angel na rālaga, choose kasā thāda, ithumli aruiwui atam hili, awo ayiwui chi history onthui ngasakhailaga, relevant masāngasaklaga, ithumna chi act out masāakha, ithum hili pamda khi kannā do kaji hāngngai. Are we humble enough for God to send Christ for us, to die for us? Are we humble enough to accept and to turn and say, "Yes, I need to change. I have to change"? Christmas rākaji atamli, iwui ngasotnao, ina makahān khangai chi rai, chang, Mayonsing ini mangahānni jihaolu, kharar ngarok haira jihaolu, chang, samphangda, samphang chieina ini khani, khikha makasā thāda, kathāli, laga, ngahānlaga thāda, wuklungli makhālāk eina pamlaga, ngahānrala, khikha makasā thāda. No. Jesus doesn't want that. Jesus wants us to be humble enough to be vulnerable to all our weakness, to all our imperfection, and come before God and say, "We are sorry. I am sorry." That is why Christmas is there. C.S. Lewis na hāng chi akha lei. You all must have also read. He said, "True humility is not thinking less of yourself, it is thinking of yourself less." Na kajipa hi teomeida phaninglaga, Varivara chili yang chuimeida kaphaning. John 3:13 li kahāng, 3:30 li kahāng thāda, "You have to increase and I have to decrease." Chithāda, John na, "You have to increase and I have to decrease." Kha ithumwui okthotliva chi maning china, I have to increase kajipa hi maning china. Ilāka da kazatdala. Kha Jishu Khristanava chi maning chang maning china. Ithumwui marakli, ithumwui ngachaili, mangahān khangarok, yang kharar khangarok lei, akha, I would say this is the right time to reconcile. This is the right time to come before that person and say, "I am wrong. Please forgive me." Kajipa chi, reconciliation hi darkar sāi kaji hāngngai. Colossians wui chapter 1 li, it's all about, if you read, it's all about reconciliation. How we have to reconcile kaji chi. Bible li, Matthew chapter 5, 23 to 24 lila hānga. Ithum church kādalei, ithum offering midalei. But when we come to church and we give offering, and at that point of time, nawui masotnao or nawui shimkhur mangahān khangarok, machā khangarok leiakha, you go back, leave the offering, reconcile, and then come back today. Ithum ajawui Christmas hili khikha makhaning thāda, khikha masāmana, khikha mathāmana, iva ali approach sākahai. Ina iwui ngasotnaoli machang khangarok atamli, ina ngasotnaopa chili, as, ina hāngdala mamayāmara wo, ina hāngdala manganāsangmara wo, makhanāmana, kasāinao pamkahai phāmei, ignore sākahai phāmei, machipaimana. Machā khangarok khalei chi, ningli kakhā khalei chi, ithum reconcile sāki kaji da hāngngai aja Christmas hili. We cannot live a life of bitterness. We have to live a life of joy, full of joy that overflows all understanding. Because Christ is born. Christ has come. Chang, ithumna aja hi kharā katonga hi ngachaili, na eina Varivarāwui relation kathā do kaji atamli, ina Elizali theihaokida, Eliza, na eina Varivarāwui relation kathā do kaji atamli, Eliza will say, "It's perfect. It's excellent." But Eliza, how is your relationship with your friends, with your relatives, with your neighbors? Kaji atamli, I don't know what the answer would be. But God expects us to say, "It's perfect." Na? Ina, most of the time, our relationship, we cannot expect it to be as perfect as our relationship is with Christ, but then we have to try. We have to try. We cannot give up. Hope leilaga, faith leilaga ithum ringda khaleina, purpose leilaga ringda khaleina. Varivarāli ithum hili chihokharā hi purpose leilaga ringda khaleina chila. Hopelessly ithum ringda khalei maningmana. Hope leida khalei. Chili ithumna reconcile masāla hithāda ringakha, ithumwui mirin hiya makhanāmara kaji hi kachungkhana hāngngai haora da hāng i phaninga. Because if God and sinner can reconcile, who are we to judge? Who are we to say that I withhold the reconciliation with my friend or my neighbor? The true meaning of Christmas being Christ born on this earth is to demonstrate our love for others as we demonstrate our love for Christ. It should be horizontal, it should be vertical. Yang, it cannot be just vertical, horizontal masāla thāda, Varivarā eina i mashungngaikha kuphaira kaji mahāngpaimana. That is all religion, Hinduism, khangatei religion katonga, i Varivarā eina mashungngaikha kuphaira, khangatei khangatei chi i matheimana. Thākha ithum eina Vareshi eina Hindu akha khi difference leida? There's no difference. But if we as daughters and sons of God. Say, "I am right with God. I have to try to be right with my neighbors, with my friends, with my relatives," kajipa chi, chi hāngngai. Ithumna chi masākha, ithumwui mirin hi sākha kharek, sākha khaning ungtāhaora jina. Vareshi akha sālaga, ina hishongva akhaliva mangahān, laga Varivarāliva i right sāya, Varivarāliva i mashunga, Varivarāliva i nganāya, majipai jina. Chang, chieina i, if that is the case, if I am living a hypocritical life, ina mi akhaliva mangahānla, mahailaga zatlaga, Varivarāliva i thei, i Varivarā relation, iniwui relation mashunga jiakha, that is not correct. Chang, chieina, ajawui Christmas hili, ithum katonga hi, iwui shong eina hāngngaiya, let us, athang hāngkahai chi, like the shepherds, let us listen, let us hear to what the word of God is saying to us. Let us act on it. The shepherds didn't have to go. Shepherds bing china vālaga, Jishu Khrista kachili pharākhala chi vāyangkhavai darkar masāmana. Kha athumna chi obey kasā, obedience hi darkar kasāna. Ithumwui Vareshi akha sāda, athumna chi vāyanglaga, chi khorumlaga, chiwui ringkaphā chi, Jishu Khrista kapharāwui ringkaphā chi mi katongali ngayao kasāna. Khisāda ithum kachida ringra, tangkhamangli ringra? Ithum mangacheepaimana. Khiwuivang ngachira? Mangacheepaimana. Why? Because Jesus is born, was born for us, for you and for me, for sinners like us, to free us from the darkness of sin. First Adam na relationship break sākahai chi, second Adam hina rālaga ithumwui relationship chi, yang, relationship with God is made perfect when we accept, when we listen, when we hear, when we act it out, when we demonstrate that in front of others, in front of God, which is pleasing to God and which is pleasing to everybody, and which is how we should live. Chieina, ajawui Christmas hili, ithum avuvu phaningungsa, ina hāngkhangai pava, ithumwui heart hi prepare sāsa, ithumwui wuklung hi prepare sāsa. Ina hi kahāng eina, nawui yangkashi, nawui wuklungli, nawui ningli khipā rāzangdong. Nawui masotnao, nawui mangahānkhangarok khipā rāzangdong. It just takes a minute to pick up that phone and call him or her and say, "I am sorry. I am sorry. Christ died for me on the cross. He forgave my sin. Who am I to say no to that?" Ithumva, and say, "Let us come together, pray together, and come forward and forgive one another." Kajipa chi, chi hāngngai. Kajipa, ithumna hili Christmas rārai da prepare sāmangmada, ngalāngzārmangmada, wuklungli Jishu Khrista mazangakha, aremana kaji ithum katonga seihā sā eina Mary thāda ponder sāsa, seihā sāsa, fasting sāsa. Laga Christmas, ajawui Christmas hi Jishu Khrista kharāwui meaning hi, Jishu Khrista chihokharāwui kakhalat hi leingasaksa kaji hāngngai. Ningshilāka. Fine.